Dang setar phao Lionel Messi wala kerta kabaliau batsa setangkat pra asis bon poi no syaka sauspa asis katba ke Chelsea kalawan ha ke kerdan ke nyngkong du ha ke history ban job ya Southly ki European trophies te ngapdang sobai pi ki parlok syaka ne ke channel bat lada pi de ibdang thamai sngo pha ban subscribe te ha ke jing ya le kai Europa Conference League jong ke final hapdeng ke Chelsea Persya ia ke Real Betis hanin kemin nakaliang jong ke Chelsea kalayele kai pha ha ka ne ke jingyele kai ha ka ba kalala ban job ha ka ne ke jingyele kai da sa lui kul ha ka ne ke jingyele kai tang ha ka menit ka ba khandai ke Real Betis kaliyo ban thep nyngkong ia ke gol lang bau Ezal Zuli bat ha ka ne ke first half ke Real Betis kalala hi ban lit da wile not goal ia ke Chelsea Henry andalawan pai sya ke second half ke Chelsea kalala ban pai ia ke te ke gol lang bau Enzo Fernandez bat ha ka menit ke ban new peu Jackson ulio ban thep ia ke gol ke baar naka banta ke Chelsea ha ka menit ke ba prapulai Sancho ulio ban thep ia ke gol ke balai katba ia ke gol ke basau la thep dau kai sedo ha ka menit ke ba khandai peu plus way kumta ke Chelsea kalala ban job bat Korea kena ke trofi da saul way cool bat ke Chelsea kala de ke klub ke nyngkong du ha ke history ban job ia barok Southly ki European trophies bat kita kilong ke Champions League ke Europa League ke Conference League bat ke UEFA Super Cup kat ba nakaliang jong Lionel Messi bat Suarez wala kerta ke balayau Henry kidang setar pha ha ka ba ha ke jingle ka MLS hapdeng ke Inter Miami Persya ia ke Montreal nakaliang jong Lionel Messi bat Suarez kila yele kai bha ha ka ne ke jingle kai ha ka ba nakaliang jong Lionel Messi ulio ban Khyrwit argol ha ka ne ke jingle kai bat ke we ka assist kum juru Suarez ulio ban Khyrwit argol bat ke we ka assist ha ka ne ke jingle kai kabal pelong ia ke Inter Miami ban job da saul argol kan ba nakaliang jong Ronaldo pat ulala ban job ia ke Golden Boot jong ke Saudi Pro League para artli ki season kata hak season ke baladep bat ke season ke ba mentah kum top score jong ke Saudi Pro League kublai shibun